Mae'n gyfnod newydd cyffrous i addysg yng Nghymru o ran datblygu cwricwlwm o radd flaenaf i ysgolion ac o ran addysg athrawon. Ac mae cyfle i chi fod yn rhan o'r datblygiadau cyffrous ac arloesol hyn. Mae Prifysgol Bangor ar y cyd ag ysgolion o ansawdd uchel ac mewn cydweithrediad ar gwasanaeth gwella ysgolion rhanbarthol gwe a sefydliad ymchwil addysg Ciri wedi creu partneriaeth arloesol o'r enw Caban Bangor er mwyn gweithio gyda'n gilydd i addysgu athrawon hynod abl, moesegol ac uchelgeisiol ar gyfer y dyfodol. Mae pob un o'r partneriaid yn unigryw ddigon wedi chwarae rhan arwyddocaol yn y gwaith o ddyfeisio cyfres o raglenni addysg athrawon, cynradd ac uwchradd rhagorol ar lefel israddedig ac olraf sy'n rhoi sylw i'r hyn sydd ei angen i'ch paratoi i fod yn athro eithriadol yng Nghymru. Mae hon yn bartneriaeth sy'n rhoi cyfle gwych i chi astudio cwrs addysg gychwynnol athrawon lle mae pob dysgwr yn ganolog i'r hyn rydym yn ei wneud. Bydd cyrsiau hyfforddi athrawon Caban yn rhoi profiad o ansawdd uchel i chi mewn rhwydwaith o amgylcheddau dysgu gwahanol a heriol, gan gynnwys ysgolion trefol a gwledig, ysgolion prif ffrwd, ysgolion arbennig a lleoliadau addysg awyr agored. Os oes angen, bydd cyfle i chi wella eich sgiliau ieithyddol cyfredol trwy gael cymorth iaith bwrpasol yn yr ysgol ac yn y brifysgol. Bydd ysgolion ymroddedig sydd â mentoriaid wedi ei hyfforddi yn cefnogi eich cynnydd tuag at gael statws athro cymwysiedig yn unol ar safonau proffesiynol ar gyfer addysgu ac arweinyddiaeth yng Nghymru. Bydd tiwtoried ac ymchwilwyr profiadol yn y brifysgol yn darparu sesiynau cefnogi rhagorol i'ch ysgogi a bydd y cymhwyster a gewch yn eich galluogi i addysgu yng Nghymru a thu hwnt. Os hoffech wybod mwy am y bartneriaeth unigryw hon ac am y cyrsiau y mae Caban Bangor yn ei cynnig ym Mhrifysgol Bangor, cysylltwch â ni heddiw.